wayicacisa ke umuntu wayicacisa emamele oza kuthi wathi xa kufikelela ke ngoku ithuba lokubuza ngaba khona ke lensizwa ibuzayo hamtshele kahle ke nsizwa nje umuso uyichaza kahle lento ingaba imfundo etholakala ebusuku izosebenziseka njani emini namhlanje good question. Sizafumana ke imessage ebelungiselelwe ukurendarishwa emini ebusuku kuzawunyanzeleka ke ndimane ndinxiba nespecs ndiphinde ndizikhulule